¿Traes otra gorra? ¿No traes otra gorra para...? ¿No traes otra gorra? ¿Para Irán? ¡Diablo! No, güey. Pero en las manos duelen bien culero, güey. Hay que jugar ya, hay que tomarle la... Pues sí, lo voy a tener que editar, güey. Sí, déjame, voy para allá yo. ¿Eh? Yo tengo el kick en la mira, güey. No mames, ¿qué era? Le quiero dar al kick. Uy. No, son más, güey. ¿Estás seguro que quieres hacer esto? A mí me vale verga. Es más, mira. Mira, Javier. Ah. Ah. Pues denos a uno. A la verga. No, ese cabrón me tiene a tiro, güey, el Jera. El pinche Jera me tiene aquí a tiro, güey. Y ese cabrón sí es bien preciso, güey. ¡Ay, cabrón! ¡Aguas con el perro! ¡Uy, cabrón! Ahí está el Beto. De este lado. Le corrió el puto. ¡Uy, cabrón! ¡Muerto!
¿Qué? ¿Atrás de la mesa de ping pong? No mames. Ay, la verga, aquí está Gerardo. Ya, muerto. ¿Ya estás muerto? ¡Muerto! Avanza, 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 avanza. Avanza, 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 avanza. ¡Oh, la verga! ¡Oh! ¡Oh! ¡Muerto, muerto, muerto! ¡Oh! ¡Muerto! ¡Oh! ¿Quién estaba ahí abajo? Sí, güey. ¿Quién estaba ahí abajo? Me mataste, güey, no mames. Tú ya estás muerto, güey. A ti te di como 4 veces en la pata, güey. Ya, ya, ya. En el brazo, güey. No mames. Pegó aquí, güey. ¿No? ¿Dónde? Creo que le di a tu primo, güey. ¿Dónde, güey? Ah, Pierna. ah, No te di, güey. en la pierna aquí, güey. Sí, güey, dije ahí viene, me meto ahí abajo, güey. Sí, güey. Yo también a Beto lo estaba agarrando ahí desde abajo, güey. Yo no sabía cómo le le hacía así. Como Mario Bros, güey. Se metía, yo me dieron. Again. ¿Te dime? Uno más rápido. Otra. Dispara ahí. Solo dispara y mata a alguien más que te mate. El secreto, güey, es que la pongas así como de ladito. Uy. No mames, había una. La tuya es una bien bastarda. Es que ya la lubriqué, güey, le ajusté el hop up, güey. Te voy a dar ahí, güey. Aquí, en mi chilito. Bingo, güey. Ya me han dado, güey, se siente bien culero. Dale la millar en una verga, güey. Si no le das tú, le doy yo, güey. Dale. No, güey. Ahora es propiedad del Betito. Dale. El mejor novio del mundo. Es igual los equipos, ¿no? Pues no, el Jera. ¡Cámara, pendejos! Uy, me toca Vamos a jugar caballo, más. ¿Eh? Ahorita. Quiero jugar. Ah, bueno, Mamá, esa rola está bien buena, ¿qué pedo? como ya. Son los vendors. pinche coreano. Pura pinche party. ¿Han visto los gatos blancos esos que tienen los ojos así como rasgados hacia arriba? O sea, güey, esta madre se salía, güey. Sí sabes. Con razón veía yo que estaba más grande adentro, güey. ¿Sí has visto los gatitos blancos que Pues cámara. Pues vente ya. Va. Aguas porque está el señor, ¿eh? Ese güey está hasta allá, hasta la pared, a la pared. ¡Ay, hijos de la verga! ¡Ay, cabrón, no mames! ¿Quién me voló a la verga? Güey, no mames, le disparan a la cubeta y sonó bien meco, güey. ¡Ay, cabrón! ¡Ay, cabrón! ¡Muerto! Ya estás muerto, güey.
¿A quién tengo aquí atrás? ¿Eres tú, Jera? Cúbreme, voy a cruzarme hasta la Jeep. Me quiero cruzar hasta allá. ¿Ya? Le salió Javier por allá, ¿verdad? Yo maté a Beto. No vi. ¡Ah! ¿Y el otro cargador qué? Pues este trae 300 tiros, el otro ya no tiene caso, ¿no? Ah, pues revisa si sí tiene. Préstame el rápido. Dales a tu primo o a alguien. ¿Sale esta? ¿No te di, güey? Yo juego con esta. Yo también sentí que Y te presto esta. Yo sentí que también te daba ella. hay que jugar otra, ¿no? Otra vez, con el que tengan enfrente. Bye. Espérame, espérame. Ay, no mames. ¿Está en full? Sí, ¿verdad? No, está en semi. ¿Vas a jugar con esa putito? Me hizo así, te gané. ¿Quién ganó? A ver, Bye. ¿tú ganaste? Yo siempre gano. Yo traigo buena racha, Gané. Ganamos igual, güey. Revancha. A full con pistola. ¿Quién trae la automática de esos maricas? Beto. Está en semi, güey, no la puedo usar en auto. ¿Cómo no, güey? Está Ustedes también sonrían, ¿eh? Viajes mi gorra del VM. Gorra, yo la traje para. ¿Eh? ¡Ah, cabrón! Hijo de perra, güey. Ay, cabrón, aquí tengo el gallo. No, sálete a la verga. Ahí cúbrame, ahí cúbrame, ahí cúbrame. Aguas con Beto, aguas con Beto. Está de aquel lado. ¡Oh! ¿Ya estás muerto? Corre, yo te cubro. ¡Ah! Está hasta el fondo. Ya estás muerto. Ya ganamos. Oh. Manos de atole. ¿Eh? No mames, ¿cómo no? Güey, no mames, ve, te grabé eso. Alguien me dio aquí, güey. Yo. Está bien rico. A ver, préstame el bote. Otra vez. Yo te di en el pecho, Mike. Tú ya ni jugabas. Ay, güey, pero no mames, todavía ni empezábamos, güey. Sí te mamaste, güey, no, señor Paxio. ¡Ah! Mi chichita. Ya otra vez.
Que tú y el Javier escojan, o el que tengan sus automáticas. No, pues otra vez. Yo estaba jugando con la pistola ahorita, se la di a Beto. Va, Beto, tú y Javier escojan. Bueno, sí. Como quieran, ¿eh? Yo escojo. Es más, si quieres tú dame tu Scar y juega con esa. No, quiero jugar. Uy, qué malo. No, yo decía para No, sí, güey. hacerlo más interesante. Va, quiero contigo. Este güey me acaba de picar el culo. Bueno, ¿qué le va a pasar? Me lo voy a picar yo solo y se lo voy a poner en la boca. ¿Estás grabando? Sí. Va, entonces, ustedes dos, nosotros dos y ellos tres. Va. ¿Te dieron? ¡Ah! ¿Le diste a Javier tú, Quique? ¿Entonces me dieron ellos? Yo estoy seguro que me dio Jera, güey, me dio aquí atrás, güey. Quique. Ya quítate de ahí. A mí me dieron corriendo en la nalga, güey. Creo que fuiste tú, güey. Güey, yo nada más vi al gallito. Vi al gallito y al Jera, güey, mientras venía corriendo, güey, le tiré 3 aquí a la lámina, güey, y 3 allá al colchón para que se metieran, güey. ¿Sí te pegué? Y después le di una en la pierna. Pero yo no te pegué, güey, yo estoy seguro que no te di, güey. Igual venía atrás de ti y le empecé a dar y que me da. Quítense. Maldita puta traidora. Dale uno en el ojete, mira, ahí se le ve. Gallito contra Quique. ¡Oh, no! Traición, güey. Te acabó ese, güey. No los vi, güey. Güey, son bien putas ustedes. Güey. Esperaron a que saliéramos todos al centro Y ya nos chingaron en medio. a mí me dieron por la espalda a uno de ustedes. Güey. Ajá, güey. Yo le di a Me dieron ese de- güey, güey. le di a otro que estaba aquí abajo. Sí, güey, con razón. A Javier, güey. Güey, también me hace atrás de mí, No, güey. no, no, no. Pero yo estaba adelante, güey. No mames, si no nos hubiéramos A matado, güey. huevo, güey. Desde allá atrás nos hubiéramos hecho mierda, güey. Oye, ¿y a ti nadie te mató? ¿Nadie te mató? ¿Por qué no nos disparamos y estaban atrás de ellos primero? Pues es lo que yo digo, güey. Dispárale a esos dos güeyes y ya ganas. No, ellos llegaron. Por eso, ustedes estaban atrás de ustedes como si fueran equipo y no los atacaban. Ya los atacaron hasta. Hasta que estábamos acá en medio, güey, que ya nos estamos en medio de un sándwich de mierda, güey. Sí, nos teníamos que morir con A ver, razón. mejor quedan solo 2 equipos porque ya está más que el campo para eso, ¿no? Pues somos Que juega 4 Chava, 4. güey. Va a ser 4 y 4. Cámara, güey. Enséñale a recargarla, güey. Queda otro rifle, ¿no? ¿Tuyo, no, Beto? En esta, en la última, la de Fury, güey, que el morro se mete abajo del tanque y todos los huevo, alemanes ¿no? pasan y nada más. Y uno lo asoma, ve y uno le lo hace- ve y le hace. No. Sí, le hace así como. Lo perdona y se. Ajá, güey, se fue, güey. Pues sí, no mames, imagínate, güey. Sí, haber pensado, no mames, va a sufrir un putero si lo delato. Esta película está bien chingona, güey. Pero es que esos eran alemanes. Eran A los güey. alemanes, si Eran no de era- la SS, los güey. obligaban a pertenecer al ejército, güey. Quisieran o no. Si ¿A fueran- cuál es? No, güey. Sí, a los morros, putero güey. de- Cuando No, llegan güey. perdiendo la guerra, los Ah, mandaron sí, a. No, esa güey. era de ley. No, los adoctrinaban, güey. Les daban una pinche doctrina nacionalista, güey, para que... O sea, pero sí, pero los que ya O sea, estaban te obligaban, grandecitos pero para cuando ti estaba ya. chido. Los morros, los niños llegaban con ametralladoras a dispararle a los americanos cuando estaban en Por la eso capital, digo, güey, en ese Berlín, morro, güey. Yo creo que Hubo un a eso morro de voy, 11 a lo años mejor que perdonó a ese desmadró güey porque 15 no tanques tenía, rusos. como que él no Sí, tuvo güey, la están doctrina cabrones. desde morro, sino que ese güey lo metieron ya después, güey. No, Porque pues, ya de al fin todas de la guerra agarraban a todos, güey, así valiendo verga, güey. Pero no Váyanse mames, al en el ejército alemán hasta había un contingente de españoles que le decían el sol rojo o algo así, un pedo güey. así, güey. No mames, había Sí. partes del ejército eran puros armenios, güey, yugoslavos. Toda Pero esa de los parte- alemanes, no, güey. Sí, güey, del ejército No alemán. mames. ¿A Pues es poco que- crees que Hitler iba a tener
También tenían aliados, 20 güey. millones de soldados, güey. Mira, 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 mira. Así te van a agarrar a ti. Ah, qué hago, mira. Ah, No pisotón. mames, graben esto, güey. Estoy grabando, güey. Sumamente enfermo. ¿Qué bolas, chiquita? A ver, afloja. No, te afloja, te pico la cresta, ¿eh? ¿Qué hago? Eso se llama literal despeinar Puta, a la me mandó cotorra. al pito ese cigarro, güey. No, yo estoy desarmado. Yo estoy desarmado. ¿Por qué me apuntas, güey? Yo estoy desarmado. Estoy desarmado. ¡Ay, hijos de la verga! Voy a agarrar mi arma. No les voy a disparar. No mames, pero déjame pongo mi guante, güey. Güey, sé que cuando agarre el arma me van a disparar por la espalda, güey. Oh. ¡Ay, la verga! ¡Ay, cabrón! ¡A la verga! No me dieron, güey. Uy, cabrón, no mames. Aquí está el gallo, güey. El gallo está de este lado y Jera está de aquel lado, güey. Está aquí en el sillón, güey. Está en la mera orillita, güey. A ver. Creo que ya me acabé la batería de la mira, güey. ¿Ya le diste? Ya sé. Una balita. Ya no tengo balas. No te van a avanzar por aquí. No, yo no traigo, güey. Uy, cabrón, ahí está el Jera, güey. Ya me la peleé. Es de 300 tiros este, güey. Pero cuando tiras 70 ya dejan de subir. Entonces no tienes que sacar No otra vez. tengo balas. ¿Tienen balas? A ver, pon tu cargador. Ah, ¿la COT la tienes? Bueno, no, úsala. Espérate, a ver, pon tu cargador. Ábrelo. ¡Oh, me dieron! ¿Te dio, Jera? Ya moriste a la verga. Oh, es el Jera, güey, no mames, güey. No es que aquí sí te den en los pies, güey. Ay, cabrón. Me dieron en la pierna. A ver, amigos, denme un poco de eso. Uy, cabrón.
¡Oh, ya, muerto! ¡Muerto, muerto! Sí, güey. Todo acá, todo acá. Beto. Beto. Sí son los soberbios, ¿no? ¿Otro? Pero dejen cargo, ya no tengo balas. Ya te las mamaste todo. Esa manera me parece. ¡Qué buena rola! Aquí. Fue el Jera, güey. Tú me diste, ¿no? En el hombro. Yo maté a todos esta vez. Sí, güey. Puta raza. Oye, güey. No es por acá, pero ¿tienes que ir? Que te hubiera dicho, no, pues más bien un polish, ¿no, carnal? O- Vas a estar bien, amigo. Sí, güey. Güey, el viernes fuimos a un bar que tocó el Marquito. Y no mames, había un pinche mesero afuera, güey. Pero estaba así calvo, brillante, bien cabrón, güey. Parecía un puto maniquí. Se quedaba así. Aparte yo iba así caminando y lo veo en la entrada y dije, es un puto maniquí. Ese colibrí está bien Y entonces pinche. Ya va a valer verga la luz. Va. El oscuro va a estar feo. Jalo. A ver, baja. ¿Tiene otro business? La maldita Vietnam, dice. Caminé por la mierda. El ejército de AMLO. Nosotros somos el ejército de AMLO, güey. Cállate, güey. Güey. Es nuestro puto Tlatuani ahora, güey. ¿Qué vas a hacer al respecto? Respétalo, imbécil. ¿Cuál es la diferencia entre esa y esa? Nada, las dos son AEG. Nada más que ese sí es un rifle de asalto y este es más como para CQB. Con esta tienes más esquina. Uno es fusil y otro es No es un fusil, es un fusil. O sea, esta. A ver, hay que tomar. A ver, ¿eh? ¿Qué? Hay que tomarnos una foto. Ah, claro, sí. ¿Nos tomas una foto? Sí, güey. Nada más que yo no salí con mi algo. de carne. ¿Tuya? Quítate, ¿no, Kikel? Está bien única. Gracias, güey. Tomé 3. Oigan, ¿y por qué no se la toman el día que está como el pedo del... Sí, güey, no, porque queríamos Quieren que salgan salieran las los gallinas. pollos, así. Hay que jugar, amigos, si no, Cámara. Pues ya, a ver. Yo contra todos, güey. sí, yo contra todos. Ah, nosotros dos contra todos. ¿Por qué sí lo
¿Te rebotó? Ah, no mames. Bueno, yo ya me quedé cabrón. Sí, güey. No hagas eso. Sí, sí, vi. Ah, no mames, güey. Cúbreme. Déjame correr, güey. Pero cúbreme. ¿Quién está acá? Acá no hay nadie, güey. Oh, no, ahí está el Jera, güey. Está en la lámina, güey, de inoxidada. ¿Ya no hay nadie de este lado? ¿Quién está de este lado? Está Javier, güey. Ahí. ¡Oh, muerto! ¡Ah! En el lente, güey. Oh, me hizo mierda, güey. Ten. ¿Ya moriste? Sí, me dieron en el lente. Ese pinche Jera tiene una puntería el cabrón. Sí, güey, así del ego también duele mucho. No, no tanto. O sea, se te marcan solo si no traes una sudadera o algo así. Mochado. ¿Ah? Ajá. O sea, sí duelen, pero X. No, el del gotcha sí te revuelcas. O sea, yo creo que duelen igual, van a la misma velocidad, pero esta es una balita muy pequeña. La otra hasta te avienta. Chaval. ¡Ay, ya estoy muerto, bastardo! ¡Qué verga! ¡Hijo de perra! ¡Ya estoy muerto! Güey, si te abres hacia acá rápido, tienes al Jera aquí derechito en el piso, güey. Pero tienes que, ¿eh? ¿En el pie, aquí en esto? No, en la pierna, sí. ¿Te dio? Verga, ya. ¡Oh! Me rebotó. Yo no estoy jugando. Sí trae balas todavía esa, güey. Oh, la mierda. ¿Cuál madre? Ah, eres cruel, güey. Lo hubieras ido a degollar como me degollaste el otro día, güey. O te hubiera dado la... Ya estaban muertos y los muertos no hablan. Sí, ¿no? No mames. No, Beto, no mames. No, pues ahí ponlo, güey. Ah. Pero hacia allá, güey, hacia allá. Rolón. Chinga, sigo grabando todavía. Ah, puta. Ah. ¿Llegamos aquí? Eso quiere decir oscuridad pronto. Coming soon. Y güey, me invitaron ayer al Force Fest, güey.
No hieran cuando dicen. Pero era porque se la estaban pisando, güey. ¿Te invitaron al Ford Fest? ¿O a quién? A mí, ¿Hoy? ajá, y me quedé dormido por borracho y ya no fui. ¿Se pone bueno? No, la neta no, güey. Imagínate estar en Teotihuacán, güey, en el System of a Down, güey. Ah, pero fue ayer. Ajá. Yo vi que llovió. Llovió bien cabrón. Está todo lleno de lodo, güey. a la verga. Pero imagínate, güey, estar así entre 100 cabrones, güey, en Teotihuacán con la tierra todo el día en el sol, güey. Y luego 1000 axilas peludas ahí, güey, así olorosas. Uno de cabrón. piojos pasándose en todo. Sí, güey. Qué buen rebe. Sí, Vamos suena. a jugar, amigo. Va. No se rindan. Ya ahorita practicamos ya. No lo sé si eres tan valiente, papá. No lo hagas. Pero con actitud, güey, así. ¡Uy, hijo de perra! Bríncale, perro. Ay, cabrón, no así. No, no. ¿Sí trae balas todavía esta madre? Sí, güey. Está bien asesino ese pinche cargador, ¿no? Para las 70 se le acaban, igual que con el otro, güey. O sea, lo tienes que sacar y volverle a dar cuerda. ¿Por qué no cargas los dos y se te acaban de 70? Ah, es que el otro no tengo dónde guardarlo, güey. O sea, aquí sí cabe, pero queda más largo. Esté aquí cruzado, güey. Pero queda más largo aquí. Ah, ándale, aquí así con el velcro, ¿no? Pero me da culo que me vaya a costar algo y lo vaya a agarrar una gallineta. Pinche zoofílico de la verga. I'm gonna put on an iron shirt and chase Satan out of earth. I'm gonna put on an iron shirt and chase the devil out of earth. I'm gonna send him to outer To space, find another race. Satan is a evil man, but him can't shut it on I man. A mí no, Juan, a mí no. Espérate. ¡Oh! Ay, para que le den. Pero a mí no. I'm gonna put on an iron shirt and chase the devil out of earth. I'm gonna send him to outer space to find another race. I'm gonna send him to outer space to find another race. Oh yeah. Como el video que pusiste de... Y a ver, señor, si yo a usted le pongo esta arma aquí y le digo que me dé todo lo que trae, ¿qué hace? No le doy nada. ¿Por qué? Porque yo no tengo ganas de vivir. Está cagadísimo, güey. ¿Han visto un video así de una cámara de seguridad, güey? Que se mete un güey a saltar así como a un... Se lo pone en la cabeza y el otro güey así. Se lo pone así sigue en la pasando cabeza, así. güey, le hace Y así. luego este le sigue empujando y ahora me la quita. Ah, así. sí, la vi. Valiéndole verga, güey. Chinga tu madre, güey. Casi le dice, güey. Yo nomás venía por unos condones, quítate la verga. No vale verga, güey. ¿Cómo? O sea, Ajá, se está saltando, güey. Y entra un güey llega el así. señor Mira, ve, güey, yo soy el señor, güey, así. Le pone la pistola. Ah, no mames, aguanta esa no. Y entonces el güey sigue pasando y entonces como ve que no lo pela, como que se la empuja. Se la empuja y el otro güey nada más la quita así bien el perro. Eso sí, güey. Y ese güey se queda así como así. Pues bueno. ¿Qué pedo? Cámara, se acomoda bien chido aquí, güey. Con razón siempre la traen así los puercos. El sling nada más, hay uno que nada más va aquí así al hombro. Y ya la sueltas y suéltala, güey. La sueltas y queda, suéltala, güey, toda. Queda aquí así, güey. Está bien verga, ¿no? Sí, güey. Está más cómodo. ¿Han visto
esos juegos que ya te ponen acá de todo y vas caminando así como una boda. No mames, Ángel, tu gorra es dispárame, aquí estoy. Güey. Sí, güey. Está de Se ve verguero. más que mi casco, güey. Está de verguero, güey. Pero sí está personalista, ¿no? El casco de Kike es la onda también, güey. Lo voy a pintar en negro. O sea, sí, güey, mate. Lo lijas Y ahí chido tengo y... uno con el que pinté el volante del coche, lo voy a pintar. Ah, huevo. Le pones unos rayos verdes. Ven, Nah, sí. ven salchicha. Ven salchicha. Y un fuck you, Ven. güey, así. Ah, se vería bien chido en rojo, A lo güey. mejor Potter. No, motherfucker, así en No, y blanco. atrás le pones. Ay, tú. Big motherfucker. Ajá. BMF, güey. Como la cartera del de Pulp Fiction, ¿no? Que dice que dice Bad Motherfucker. Bad motherfucker. Y atrás le pones una estampita de una mano así, güey. Ajá, haciéndole un pito aquí al lado. No, atrás, te disparan de atrás mínimo, les hiciste así. Ah, huevo. Y le pones pito. Pitos de atrás. Que me dispares, puto. Sí, a huevo, esto es malo. Fuck you, esa rola está bien chida, Güey, la película que es de ayer, todo el soundtrack era así, güey. make it with Entonces, ¿qué no nos vamos a poner cerdos? ¡Vamos a ponernos cerdos! Cámara. Deja que pase el don. Para que ya. Pues va. Nada más que queda una. Que no entre la última así a huevo, güey, porque. Sí, le Sí, güey. Ah, tú vas con 2 pistolas, güey, acá. ¿Quién lleva dos It pistolas? ¿El will chaval? go. Ajá, sí, güey. Mira, culo que me den las orejas, güey. Yo por eso me traje esta madre, güey. Voy a ver si me lo ponen. Porque siempre, el Jera siempre me da en la cabeza, güey, siempre, güey. I wanna make it with you. Ah, ¿cómo se quedó ese chido? Chu. Pues hasta el Oscar cuando lo escuchó digo, ah, no mames, son los Queens of the Stone Age, güey. Sí, güey, es un remix, güey, de la rola. Ay, cabrón. No. Alguien se robó mi arma. ¿Alguien vio mi arma? No, aquí está. Cámara. Lo voy a tirar. Mira, güey. Mira, Jera. Este pedo, güey. O sea, todavía ni suben, güey. Ya cuando le vas dando cuerda, güey, el mismo pinche hop pop ya sube las balitas, güey. Ajá. A lo mejor le va acomodando y... Ahí está. Pero sí le tienes que dar un putero, güey. Si le agarras... Debería tener una palanquita, ¿no, güey? Ahí está. ¿Eh? ¿Nosotros contra ellos? Yo no sé. No, espérate, güey. ¡Ah! A traición, por la espalda. Ay, cabrón, espérense. ¿Y Javier dónde está? No, se quieren ni dónde agarrarse.
¿Dónde está Javier? Acá está el gallo en el... A Javier es al que no veo, güey. ¡Oh, no mames! Ahí está ese güey. Está en el colchón, güey, arriba. No, güey, desde ahí no le das, güey. Y te tiene a tiro ahí, güey. Está atrás del colchón blanco, güey. Sí, güey. Sí, güey. Güey, yo no traigo balas. No, esta mamada ya no tiene balas, güey. Oh, me quedé sin bala. Yo también, güey. ¿Necesitas arma? A ver, pásala. Pero si quieres, sí te la pasamos. No, espérate. Mira, a ver si quieres. Ah, lo dejé acá adentro, espérate. Ya tengo balas. No, ahí sí, Güey, necesito correr por mi otro cargador. Voy a correr por el otro cargador, güey. Oye, aquí está el Kike, güey. A ver, déjalo a cabo. Sí, porque yo tengo balas. Bésame esa. Corrió Kike, güey. ¿A dónde corrió Kike? En la mesa de ping pong está, güey. Uy, cabrón. Bésame esa. ¿O si tienes esa madre? ¿Me está llenando de todo? No, ese es de él. Llena toda tuya, rápido. A huevo, güey, mira. Otro cargador. ¡Ah, chava, te van! ¡Te van por acá, güey! ¿Ya te moriste? ¿Ya estás muerto? ¿Tú también, Quique? Pues yo corrí hasta la camper por mi cargador porque ya no tenía balas. Ah, okay. Sí, güey. Le alcancé a avisar que ibas corriendo, güey, porque ese güey estaba cargando, güey. Rápido le metí el cargador a la pistola y te agarró, güey. ¿No viste dónde andaba yo, güey? Sí, güey, estabas aquí, allá abajo, güey. Sí te topé, lo... Pero pinche Javier, yo estaba allá abajo y en cuanto me acerqué, güey, no, me cayeron los 3 balas así adelante, güey. Pum, pum, en el pasto y dije, verga, güey, rodé de regreso, güey.